Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku nĩ wa kwaĩla. Nĩtwa Betty wa Mwania, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Raila Odinga easya kyama kya ODM kĩ silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza no wĩw'ano wa ũthũkũmi. Atavany'a kwenda Ruto kũnenga kĩthembeo ndaĩa. MCA wa Maumoni kũtũngĩa mũvea Murkomen kwa kwĩnzĩa mũuo mũvakanĩ wa Kitui na Tana River. Na maseneta kũsukumĩĩa kĩsomo kũtw'ĩkĩthw'a kya mana kuma primary nginya university. Vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda nĩwe ũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi ya ODM Raila Odinga nĩwathingilile kana kyama kya ODM kĩ silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza ateo nĩ wĩw'ano ũla mekĩie waĩ wa ũthũkũmi wa kũtetheesya Kenya Kwanza kũkwatany'a nthĩ, kũete mũuo na ũũmwe. Raila ĩngĩ nĩwaweta ngwatanĩo ĩĩ nĩ ya kwĩkĩĩthya isio syonthe Kenya nĩsyakwata maendeeo kwa wĩananu vate kũvathũla vamwe na kũete ũtongoi mwaĩlu. Nĩ maũvoo ala tũendee kũatĩana namo na tũkĩtha twĩkũnengelelya ĩvindanĩ ĩte vaasa. Na twĩsonga na mbee nĩ kana askofu wa kanisa wa Good Churches of Africa, Raphael Kituva, nĩwatũla mũtĩ President William Ruto kũvũthĩĩsya atongoi ma makanisa ala mamũtetheeisye ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve. Aineenea e Nzou Ĩkanga Kitui kya Ĩtheo, Kituva nĩwaumya wĩtano kwĩ athaithi onthe ma Kenya kũvatha mũthenya kũvoya atongoi onthe, aithingĩlĩla vata wa kũsakũa mũtongoi ũkũnenga ndaĩa kĩthembeo. Maũvoo aa nĩ make Onesmus Kyalo. Archbishop wa makanisa ma Good News Churches of Africa, Raphael Kituva, nĩwatũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla waweta kana ethĩĩtwe ena matharaũ kũla kwĩ atongoi ma kĩkanisa na ala mamũtetheeisye nthĩnĩ wa ũsakũani mũvĩtu. Rais wa Jamhuri ya Kenya alisukuma na bishops, isikuwa. Maana ufunuo wangu ulikataa. Lakini wakamsukuma mpaka State House. Alipofika State House, anawachezea. Hata anawatusi wengine. Lakini hatutataka kurudisha mkono vile yeye anarudisha. Lakini tutatenga siku tuombee hii nchi. Maana archbishops wakichezewa na bishops, reverends na pastors, ni kama nchi imekosa mwelekeo. Kituva nĩwaweta kana atongoi ma kĩkanisa nĩmayumĩlye kwa wingĩ na kũkwata mbau Mũsumbĩ William Ruto, lakini avikĩa na kwosa ũtongoi wa nthĩ ĩĩ ethĩĩtwe ateũmanenge ndaĩa. Kwa hivyo, kuanzia leo tutaitana, na hata bila ya kuitana, kila mmoja atasimama kivyake. Tuombe Mwenyezi Mungu atupatie uongozi ufaao, ambao ni uongozi unaheshimu madhabahu. Sasa uongozi ambao uko mamlakani uliwekwa kwa mamlaka na madhabahu, bishops wakiongoza ama archbishops, lakini sasa ameanza kudharau. Tunaelekea sasa ni kutafuta kiongozi mwingine kama nchi. Aineenea nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũmbano wa aka kya kumya maota nthĩnĩ wa kanisa ũsu na kĩla kĩendee kũya e Nzou Ĩkanga Kitui kya Ĩtheo, Kituva nĩwaelesya kũlea kwĩanĩwa nĩ ũndũ atongoi ma silikalĩ ya oyu matongoew'e nĩ Mũsumbĩ William Ruto methĩĩtwe maithokya ĩtambya ya kũkosoa nĩ atongoi ma kĩkanisa, eweta kana ĩtambya yĩu yusũĩte kĩvũthya. O na ũu wĩ o vo nĩwongela kũweta atongoi ma kĩkanisa mena yanya ya kumya ũtao wa nthĩ na mayĩle kũlikĩlĩĩlwa kana kwaĩswa ndaĩa. Stephen Kalonzo Musyoka, Riggy G ama Gachagua, watu kama Natembeya, Eugene Wamalwa, watu kama Kioni na baba yetu Uhuru washikane, ndio tuweke hii nchi kwa amani, ndio tuweke hii nchi kwa maendeleo, ndio tuweke hii nchi kwa uongozi ufaao, uongozi ambao utakubalika na Mwenyezi Mungu. Kĩtũva aimenda atongoi ma kĩkanisa kũũngama vamwe na kwĩthĩa na ũmwe vala wakũlya namo athaithi va nthĩ ya Kenya meye mũthenya wa kũvoya atongoi ma nthĩ ĩĩ. O na wĩ o vo nĩwamenda namo Akenya kwĩyũmbanĩsya ũsakũani ũla ũkĩte na kũsakũa mũtongoi ũtonya kũnenge kĩthembeo ndaĩa atongoi ma kĩkanisa na ene nthĩ. O na wĩ o vo nĩwakũlya ene nthĩ mamũnenge Mũsumbĩ William Ruto mwanya aminũkĩlye kĩvĩndĩ kyake kĩla kĩvikĩte na kũtalya kwa mũuo, vala waweta kana nthĩ ya Kenya nĩkwenda ũmwe na mboya no kana yumalũke nthĩnĩ wa maũndũ ma ũtongoi. Lakini tusimwingilie Ruto amalize muhula wake, na tusifanye mambo ya kitoto, mambo ambayo hayafai, lakini tuongoje amalize muhula wake na atembee zake, tutafute kiongozi mwingine. Ndĩlivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũitanĩsya na maũvoo asu nĩ kana MCA wa Mumonĩ Mwingi ya ĩũlũ, Titus Kasinga, nĩwakathie ĩtambya ya minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen ya kũtambũka ĩlembetanĩ ya Ũkamba na kũneenany'a na ndongoi o ũndũ ũmwe na ene nthĩ maũndũnĩ makonetye ũsesei. Ndambũka ĩla ĩvatisĩtwe Jukwaa la Usalama, Kasinga nĩwamenda maovisa ma ũsesei ndũanĩ kũatĩĩa ũneeni wa minista ũũ, na mũno atwai ma mota sya bodaboda Mumonĩ maeke kwĩtw'a ilovia kana ĩvaki kĩla ũkũweta ta kĩthĩĩtwe kĩivinyĩĩa atandĩthya aa. Maũvoo aa twetewa nĩ Lina Mũsangi. Onena MCA ũũ wa Mumonĩ nĩ Mwingi ya ĩũlũ Titus Kasinga nũwetie atongoi ta methĩĩtwe mokĩlĩtye kĩĩo kyoo kumana na atwai ma mota sya bodaboda kwĩthĩwa manyamaĩtwe nĩ amwe ma maovisa ma ũsesei wenda harassment, vala wamenda maovisa ma ũsesei mevetane na kwosana ilovia kwĩ atandĩthya aa ũtee na mĩao. Kwa kavinda nĩkũneenewe maũndũ ma kuhusu harassment ya bodaboda kana kũthĩnw'a kwa ana bodaboda ma Kitui County nĩ polisi. Na kĩndũ kĩĩ ithyĩ amwe maitũ ta atongoi na nĩ ũmwe nĩtwĩthĩĩte tũineena kwa kavinda kaasa kana polisi mayaĩlĩte kũthĩny'a bodaboda mayĩũngamĩa na kwosa mbesa kuma vala maĩ. Na ĩndĩ katika kĩkao kĩu kĩthĩiwe, Mheshimiwa kana Waziri Murkomen nũnenganie a direct directive kana vaĩ mũsikalĩ waĩlĩte kwosany'a mbesa kuma kwa bodaboda. In short, vaĩ mũsikalĩ waĩlĩte kũvakwa nĩ mwanaboda nũndũ wa kĩtumi chochote unless nĩ traffic offense. Kwoou neenda kũsisitiza vu kana kwambĩĩa oyu twĩ kũ expect kwona polisi mayosany'a mbesa kuma kwa ana bodaboda kana katika roadblocks. Polisi nĩmekale kando mashughulikie na maũndũ ma security kũndũ kũla kwĩ na insecurity. Neethĩa nĩ issue ya security, nĩmadili na ana bodaboda kuhusu maũndũ ma insecurity mate kwosany'a mbesa kuma vala maĩ. Kasinga nũkũweta ta ũkwĩthĩwa e ngũũ nũkũĩkĩĩthya kana ũneeni wa waziri ũũ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaĩkĩĩthw'a wa kana vai ovisa wa ũsesei waĩle kũnyanyasa atwai aa ma mota sya bodaboda, na mũno mĩthenya ya soko. On ward, nĩngũ expect kana polisi nĩmeew'a wasya wa minister wa interior security, na nyie mwene ngethĩa ngwĩka spot check kana directive ĩsu nĩkũimplementiwa, na ambapo ĩthĩa nĩ kĩnyume na sheria asikalĩ kwosany'a mbesa. Kwoou twĩĩthĩa tũinengane mwanya, nũndũ ũndũ ũũ nĩwĩthĩĩtwe ũthĩnĩtye ana bodaboda kwĩthĩa ona mathũkũma maikwona mbesa, ona mathũkũma menũka mate na kĩndũ, especially mĩthenya ya soko, nĩyo kwĩthĩawa na maũndũ ano. O ta ũu nĩwaweta kana ve na vata wa maovisi ma Huduma Center kwakwa mũsyĩnĩ wa Mwingi no kenda kũthengeesya ũthũkũmi wa silikalĩ ũkuvĩnĩ na mwene nthĩ, na vala ene nthĩ ma isio imwe methĩĩtwe maũtambũka mĩendo mĩasa mũvaka mũsyĩnĩ wa Kitui no kenda kũkwata maũthũkũmi aa. Twakwata Huduma Center Mwingi, wĩthĩa andũ maitũ ala me ngalĩko sya Tharaka, Mumonĩ, sya Ikuru na kũndũ kũla kũngĩ, wĩthĩa nĩmakuĩvĩwa nĩ kũndũ kũla matonya kũkwata services kwa vakuvĩ. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kya vata pia mũkutano ũũ waete. Na maũndũ ala angĩ maingĩ, especially issues sya insecurity along the borders, ila syamina kũneenewa, CS Murkomen nĩwanengane commitment kana silikalĩ nĩkũhakikisya kana maũndũ asu nĩmekũaddressiwa. Mũkutano ũũ nĩyaĩlĩte kwĩthĩa ĩkũendeea mara kwa mara, it's a good platform, ĩndĩ pia ngwasya kana ve ona vata wa mĩkutano ĩno, nũndũ mũkutano ũũ nĩwĩthĩie ũkuie ĩvinda yaasa. Ve na vata wa kũtofautisha na mũkutano ũũ wĩthĩe kwĩna separate meeting ya chiefs, ACC na DCCs, nĩ kana nao ma chief na DCCs na ala angĩ athũkũmi ma silikalĩ makanengane mavata moo in a better and structured way. Ngũripota Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ndiũnengelelya maũvoo ala nĩna kũnengelelya vau mbeenĩ nĩ kana ndongoi ya ODM Raila Odinga nĩwathingĩlĩla kana kyama kya ODM kĩ silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Ateo nĩ wĩw'ano ũla mekĩie saii waĩ wa ũthũkũmi kũtetheesya Kenya Kwanza kũkwatany'a nthĩ, kũete mũuo na ũũmwe. Raila ĩngĩ nĩwaweta ngwatanĩo ĩĩ nĩ ya kũĩkĩĩthya isio syonthe vaa Kenya nĩsyakwata maendeeo kwa wĩananu vate kũvathũla, vamwe na kũete ũtongoi mwaĩlu. Steve Mwema na maũvoo aa. Mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga easya kyama kyake kya ODM kĩlikĩte silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Nilisema ya kwamba sisi tuko demokrasia. Na demokrasia kila mtu ako na haki ya kuongea. Chama ya ODM tuliamua ya kwamba sisi tutakuwa na uhusiano. Lakini kukuwa na uhusiano sio kusema ya kwamba sisi yote tumeingia kwa serikali. Kwa mfano, mnajua kule Amerikani, serikali iko sasa ni ya Republican. Now they have a Republican government. But they used to have a Democratic government under Mr. Biden. Biden had some ministers who are members of the Republican Party, respect to the fact that that was a Democratic administration. Likewise, even Mr. Trump have got some ministers who are members of the Democratic Party. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko kũya kĩlio mbungenĩ kya Karachuonyo, Raila easya no wĩw'ano wa ũthũkũmi ũla wĩkĩiwe saii mwakonĩ wa KICC katĩ wa kyama kya ODM na silikalĩ ya Kenya Kwanza ũendee kũthũkũma nĩ kenda kwaĩlya ũthũkũmi kwa mwene nthĩ. The executive implements policies. Parliament passes laws, and the executive uses those laws to govern the country. And then the judiciary, which interprets the laws. So there's really no collusion between ODM and UDA. But it is an arrangement which is based on an MOU which was signed between us, and it was on open daylight. And there are very clear points in that MOU, 6, 10 of them. And they are very explicit indeed. That's the reason why I don't see why people are bickering. When Mr. James Orengo talks, he's talking on the basis of a MOU between ODM and UDA. Orengo has not committed any crime. He has got a democratic right to say what you're saying. When Professor Anyang' Nyong'o speaks about devolution, he is talking the language of ODM. Kavindanĩ kau, Raila nĩwatũla mũtĩ silikalĩ nene kwa kĩla ũkũweta ta ĩtatonyete kũthũkũmĩthya silikalĩ sya mũtiũko, ainyungunyĩka ĩũlũ wa ilovi ila ivathĩawa silikalĩ ii sya kaunti vamwe na mawĩa amwe ma silikalĩ sya kaunti kwĩthĩwa maithũkũmwa nĩ silikalĩ nene. Devolution is not working. Some people say that, oh, too much money is going to recurrent expenditure in the counties, 50% and so on. But that's because the money that is meant for development is not being released to the counties. Why should they be paying him, Nyamrerwa? Why should Nyamrerwa be paid by the national government? Why? Why? So this is an issue which we must continue to raise. And we have said that Parliament must come forward and pass laws properly. I said that this CDF national government must go. It must go. That money should come to the counties, and the counties should use them to implement those projects. Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Twĩlika maũvoonĩ angĩ nĩ kana mbunge ya Senate ĩweta yĩna mũtalatala wĩ mwanya wa kũvetanga ndĩvi sya kĩsomo iwangonĩ syonthe, kĩla kya mũsingi, sekondalĩ, ũvundi nginya kya yunivasĩtĩ. Ĩvindanĩ yĩu ũneenany'a ĩũlũ wa ũany'a wa mbasarĩ ũendee kũete mũvũavũano katĩkatĩ wa ambunge, maseneta o na magavana. Nzama ya mbunge ya Senate ĩvanĩĩe nthĩnĩ wa syumwa ite mbingĩ syũkĩte kũneenanĩsya mũtalatala wa kũvetanga inandũ syonthe sektanĩ ya kĩsomo ta bursaries sya ma MCA, ambunge, magavana na sya serikali nene, yĩweta yĩthĩĩtwe na wĩananu na ũtheu na mũtalatala ũũ wendekethya serikali ya katĩ yĩkĩĩthye kĩsomo nĩ kya mana vyũ. Mũtalatala ũũ nĩ wa seneta wa Kiambu Karungu wa Thang'wa, Benjamin Mwaka, na maũvoo aa kwa wĩthĩano. Mũsukumo wa kũtata kũtũngĩĩa kĩsomo kya mana, yaani kĩte ndĩvi, yu wĩ mokonĩ maseo ma mbunge ya Senate. Nzama ya kĩsomo ya Senate yĩweta vena mũtalatala mũlũmu wa seneta wa kaũntĩ ya Kiambu, Karungu wa Thang'wa, ũkwendekethya kĩsomo kya mũsingi, sekondalĩ, kĩla kya kĩũvundi nginya kĩla kya imanyĩsyo sya ĩũlũ kyonthe kwĩthĩwa kĩte kya ndĩvi, na ũneenany'a ũũ weteelwe kũtwaĩĩw'a Senate ĩvinda ĩte ĩasa yũkĩte. When you talk of free education, we have a motion from the senator of Kiambu is on, and we are going to discuss the free education agenda. We are concerned about this because you are spending a lot of money on bursaries, and these children are being taught in a classroom of 80. Kĩeleelo kĩnene nĩ kũvetanga ũteti kĩsomonĩ na kũmba ũtee ũany'a wa bursaries ta kĩtuĩ kĩnene manifestonĩ sya ateti ĩvindanĩ ya kampeini ivĩlanĩ syonthe ila syĩthĩawa ĩlevenĩ, ũndũ ũla ũtumĩte ona maendeeo kũkony'a mwĩana wa kĩsomo masukulunĩ ũendeea kũtiala na ĩtina. It's a political game, which two governors have come here and they have told us we are doing it because it's politically attractive. And it's good to be very honest about this. We should not divert our little 15% of devolved funding, because devolved funding was supposed to bring equalization at the grassroots level. Nzama ĩĩ ya Senate ya kĩsomo yĩweta vena ilovia mbingĩ mũno inyaĩĩkĩte sya maũvuũkyo ma kĩsomo, yaani bursaries, na ũtonyekanu wa wanangĩko wa mbesa, vamwe na ũaany'o ũte na wĩananu na wĩthĩanu wĩ ĩũlũ mũno. Everybody is giving bursary. Women rep are giving bursary. Members of parliament are giving bursary. Governors are giving bursary. The child can get bursary from the governor, bursary from women rep, bursary from member of parliament, because you can get one kid who's getting bursary from every other person, including organizations that are giving bursary. Okay, you can be giving the deserving, but he end up getting every other person giving bursary. Na yu amwe ma makavana ta gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu eweta wendekethyo ũũ wa Senate wĩ na vaita mũnene kwa mamilioni ma ene nthĩ, na nzama ya magavana COG yĩi na thĩna na mwolooto ta ũũ wavĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ya Senate. There is always double allocation. There is always somehow misuse in terms of giving out those who is needy and who is not. Sometimes children are given if you are politically right. And therefore, if there is a way, all these bursaries can be put in a basket. And we make it in Kenya that all our children that are going to school from 1 to Form 4 is free, and tertiary colleges and universities. I was reading somewhere that it is about 900 and something billion shilling. I'm very sure no kid will be left out. And finally, we will now get free education. Because we have all been just singing free education, but we haven't attained or we haven't achieved that. Personally, I'm a believer of what you've said, and that bill is in our house. I know it is a tough one, and I thank you for being in the same line with the Senate. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Asyai nĩmathuthw'a maĩkĩĩthye nĩmakwata mbau syana syoo, na mũno amũika ngalĩkonĩ ya kũkwata ũtũĩka nthĩnĩ wa mavundĩsyo kĩvathũkany'o na ala matonya kũmatũmĩa kwĩyũkĩlya kĩũkwati ĩvindanĩ yũkĩte. Ũthuthyo ũũ waumw'a nĩ Tom Ochola, director mũnene wa kĩmanyĩsyo kya ũiiti kya Southern Medical Training Kariobangi, ĩtina wa kũtongoesya ũmbano wa kũtaa amũika kũkonya imwe sya kosi ila itonya kũmatethya. Ũmbano ũla waendeea kanisanĩ wa JCC Joska, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Nthĩnĩ wa ũmbano ũũ, Ochola ĩngĩ nĩwataa amũika kwĩtha na mĩtuo mĩseo nĩ kana kũtetheka kĩmaisha nthĩnĩ wa maũtũĩka ala meũsomea. Boni Mũtĩsya na livoti ĩno. Doctor Tom Ochola aelesya kana ũmanyi na ũtũĩka nĩ kĩndũ kya vata, na mũno mũno kwĩ ala mekwĩana na mawĩkwatya nthĩnĩ wa ĩvinda yũkĩte. Aiweta kana vate masomo, vai ũndũ ona ũmwe ũtonyeka amũika makethĩwa na ũndũ wa ĩkwatya kana maũndũ moo ma kwĩtethesya ũnĩ woo. Nthĩnĩ wa ũneeni wake aongela kana mũthya wa kĩsomo ti kĩlasi kya kana kana form 4, na no nginya asyai meyumye kũkwata mbau wa mũika kwĩanĩsya ndoto syoo na kũendeea na kĩsomo mbeange vate kũvĩngĩĩswa nĩ maũndũ ala maendeea kĩla mũthenya. Be part of the youth's progress. Sisi tumezaa na wazao vijana, tumewasomesha. Form 4 haiwezi kuwa mwisho. Form 4 ni kionjo. After that anakuwa independent na anataka kujikimu kimaisha, anataka apate ajira, anataka kufanya kazi, afanye kufanya biashara, lazima awe na ujuzi. Sasa parents, please, tusiwache vijana, wasichana after form 4 tuseme tu nimeshawasomesha. Lazima wasomeshe zaidi, wasaidie wapate sasa ujuzi. Ujuzi, awe na kitu ambayo anaweza kufanya, iwe biashara, iwe kazi, ili yeye mwenyewe awe independent. Beatrice Wanjiru, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ikundi ya Shofco ĩte ya silikalĩ, aiweta kana amũika aingĩ malikĩte ndawanĩ sya ũmila, na nĩ ũmwe katĩ wa ala me lainĩnĩ wa kũtetheesya amũika kuma maũndũnĩ ta aya, na ve waĩlu maendee na ũkwatwa mbau na kũlikwa maũndũnĩ ma kĩsomo, no kana maumwe na mĩtuĩle ĩtonya ũmatethya kana kwananga ũnĩ woo. Kwa vile tumeona vijana wengi wamepotelea hapa kwa madawa za kulevya, tukiwaleta shule, kwa sababu wengine ambaye hapa ni watu wamesoma, tumeona vijana wamesoma, ni kukosa wamekosa mahali pa kuenda. Amwe ma amũika kana amanyĩw'a ala makwata maũvundĩsyo na maendee na ũtethyo nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o maithuthya ala angĩ na makũĩkĩĩthya nĩmatũmĩa mavalũa moo ma kĩsomo nesa na kwĩka ũvathũla imanyĩsyo kĩvathũkany'o ateo makwate kĩndũ kĩtonya ũmatethya me maũndũ ma kĩũvundi katĩ wa maũtũĩka angĩ ma vata mathayũnĩ moo. Kile ambacho ningependa kuambia kijana yeyote aliyesoma mwenye ako na certificate na ameweka kwa nyumba, ningependa kujiunga na chuo yeyote ambayo iko karibu na wewe, ili upursue course yeyote ambayo unataka, ikuwe medical ama technical, ikusaidie in future. Si ukae na certificate kwa nyumba ukirelax nayo. Jambo la msingi ambalo limetuleta hapa ni kuhamasisha vijana na kuwaeleza umuhimu wa masomo. Tumekuwa able kuwaelezea zile courses ambazo wanaweza jifunza za technical na pia zile za medicine baada ya kumaliza labda shule ya upili. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Josca Kanyeni wa Boni Mũtĩsya. Mavwaso make Boni Mũtĩsya nĩmo matũnenga ĩvuso ya kwamba ũkunda kĩw'ũ. Ndatĩka nĩte vaasa twĩtha tũisyokethya tũnengelelye maũvoo angĩ. Lilikana kana maũvoo aa mendee kũkũkĩa ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa mũtandao wa Facebook @MũtongoiTV na kwĩsĩla mũtandao wa YouTube ĩla nĩ Mũtongoi TV/FM Official. Ndiamba ũkunĩkĩla katĩ wa maũtũmani ala maendee kũka mĩtandaonĩ yitũ nĩ kana ũmwe witũ Charles Mose easya Mũtongoi TV ndeto isu ĩkethĩwa nĩ sya w'o, syana mbingĩ nĩ kũsyoka sukulu nũndũ asyai aingĩ nĩmavinyĩĩe mũno Tala mekũlya kũla kũkethĩawa na mũuo. Ũsu aumya woni ĩũlũ wa livoti yake Benjamin Mwaka kũkonia Senate kũsukumĩĩa kĩsomo kwĩthaa kya mana kuma sukulunĩ sya mũsingi nginya sya yunivasĩtĩ. Ndatĩka nĩte vaasa ndũkwĩtha tũisyokethya tũnengelelye maũvoo angĩ. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaombe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩninyo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwĩ ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 21 mwei wa kana twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ, ĩtina wa Fidesi Shop kũthengeanĩa na ATM ya Equity, wa kelĩ matukũ 22 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 23 twĩ Matuu Stage kwa Kĩnatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket, wa kana matukũ 24 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 25 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 26 twĩ Mwingi Father Paradise Hotel kũng'ethanĩsya na Universal Fashion Center kũthengeanĩa na Osavinya Petrol Station. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. President William Ruto easya ngwatanĩo ya Kenya na Fujian nĩ wonany'o wa kana kwa vamwe nthĩ ino no syũkĩlany'e kĩũkwati na kũkwata ũtũĩka. Ruto easya nĩwĩkĩĩthĩtye nĩkwĩthĩwa na kĩsomo kĩseo, ũiiti na malelũ maseo, aiweta kwĩsĩla ngwatanĩo ĩ ũkwati nũkwaĩla. The relationship and the bond of friendship between Fujian and Kenya is a signal that together we can learn from one another and we can work together towards a mutually progressive relationship that carries people along, looking at the people engagement, the grassroots engagement of people, the carrying people along as they work with government, work with private sector, driving transformation is a wonderful journey. It is something that resonates very well with me as a person, how to carry people from the grassroots, making sure that there is facilities for education, facilities for health, development of infrastructure, roads, rail, and much more importantly, I have seen the progression from very rudimentary grass-thatched housing progressively to modern cities that I have seen, and how proper planning brings together decent dwelling places. President wa tene Uhuru Kenyatta nĩwalilikana mũtũtia Pope Francis ta ũnatembea mwendonĩ wa Yesũ kwa maũndũ ta kũlea kũtambũka na atongoi anene take, ĩndĩ kũthũkũma na kũtethya ala matetonya. Uhuru nĩwalilikana ũndũ wakomanie na Pope Francis ĩla waĩ president, na oona eyumĩtye ũthũkũminĩ wake kwa kwĩtĩkĩla kũkomana na kũatĩĩa maũneenany'a ma vata. Uhuru aneena kĩĩ kanisanĩ kana misanĩ ya kũlilikana thayũ wa Pope Francis kanisanĩ wa Holy Family Basilica, kyathĩnĩ kĩla kĩthoketwe nĩ atongoi aingĩ ta Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa vamwe na angĩ aingĩ. To remember and to celebrate the life of a man who truly walked in the path of Jesus. A man who, despite his high position, did not walk in and amongst the high and mighty in the world, but rather, like Jesus, chose to walk amongst the poor and those most in need. So we were sitting in my office with His Holiness and just talking about the things that we needed to talk about. This was an office where I had met very many different people, you know, from Obama to leaders from all over the world. And when we finished our, we were now to go to the meeting, somebody had really requested that they would like a moment with His Holiness. I didn't know how to put this because, but anyway, I decided I was going to put the message across. And he said, "Oh, no problem." So I invited the person over to my office. Before we moved out, sat, and, you know, I went back to my seat. Silence in the room, so nobody's talking. And His Holiness turned and looked at me and told me, "I thought you said he wanted to talk to me." So for the first time as president, another head of state threw me out of my own office, which I found to be quite incredible. But the most important thing was not even that. The most important thing to me was that here was a man, a leader of a billion plus people across the world. But this person who he chose to engage with, he followed up with them even after he left Kenya. Mũkunĩkĩli wa maũndũ ma budget Margaret Nyakango yu eweta kana ovisi wake wĩthĩĩtwe ũyĩanĩwa nĩ ilovia ila methĩĩtwe maivathĩwa. Aineena kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala ĩkomanĩte na komitii ya seneti ya kwĩka ũkunĩkĩli mĩlati na ilovia sya kaunti, nĩwaweta kana ovisi ũũ wĩthĩĩtwe ũivathĩwa milioni 700 na ila itumĩte mavikĩa imwe sya kaunti kũthũima ũtũmĩi wa ilovia na mĩlati ya kĩmaendeeo. Aikũlya ilovia ivikĩĩe na kwongelangwa nginya bilioni 1.6. Maũvoo aa wĩnengelelwa nĩwe Angelina Mose. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala watwaĩsye kĩkalo kĩ mwanya na komitii ya mbunge ya Senate ya kũlũnga ilovia na mĩlati yĩ mwanya silikalĩnĩ sya kaunti, mũkunĩkĩli wa maũndũ ma budget Margaret Nyakango nĩwaweta kana ilovia ila methĩĩtwe maivathĩwa ta ovisi iyaanĩte kũtwaĩsya ũkunĩkĩli wa ũtũmĩi sya ilovia silikalĩnĩ sya kaunti na ĩla ya katĩ. If we have a budget of 1.6 B, that should get us through the year very, very well to ensure that we even monitor and evaluate national government over and above the county governments. See, currently with the little budget, we've been getting about 25 million for monitoring and evaluation. So we are only able to visit a few counties per financial year. Then we have to carry forward the balance to another financial year. So we lose comparability. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ vala waumbũla kana nĩvethĩĩtwe na ũtũmĩi ũte mwaĩlu wa ilovia nthĩnĩ wa imwe sya silikalĩ sya kaunti, na kumw'a kwa ilovia vate na itumi mbĩanĩu, vala yu aweta kana nĩmaendee na kwĩkĩa malony'o me mwanya kũĩkĩĩthya kana nĩmatũmĩa nzĩa sya kĩ-digital na ila ikũvikĩĩa kũnenga ovisi wake kũthũima ũtũmĩi wa ilovia ii sya mwene nthĩ. We are working on modalities of how to automate the process by which documentation is forwarded to my office. We are also automating the process of exchequers as well as the reporting processes. We as a committee will take forward and are committed to make sure that those loopholes are tightened and further even enable the control of budget to have more viewer rights, not only in terms of withdrawals of funds, but also in terms of actually being able to have a bird's eye view position on payments that are going out in the counties. And this also, in effect, also affects what is happening at the national level. O na ũu wĩ vo, komitii ĩĩ nĩyaweta kana ve na vata wa kwongelwa kwa ilovia kwĩ mĩvĩa ta ĩĩ nĩ kana ĩvikĩe kũtwaĩsya ũthũkũmi woo ũndũ vaĩlĩte. I think it's a high time Article 249 of the Constitution has to be implemented. 249 allows both parliaments, that is the National Assembly and Senate, to interrogate budgets for constitutional offices, Constitutional Commission and independent offices. That has not been happening. It is only the National Assembly that has been looking at the budget for independent commission and constitutional offices, but I think it's a high time that as a Senate, Article 249 has to be implemented. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Atwai ma mota sya bodaboda kuma Embu mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa President Ruto kwĩsĩla ngavana woo Cecily Mbarire kũmanenga mũvothi wa milioni 3 ũla nĩ wa kũtetheesya kũtwaĩĩsya mĩlati kĩvathũkany'o kwĩsĩla makundi me kĩvathũkany'o. Maineena nĩmoonany'a ũtanu woo nĩ ĩtambya yĩu mayendekethya ngavana woo amamanthĩe kĩwanza kyaĩlu kya kũtwaĩĩsya maũndũ moo. Nake Ngavana Mbarire ayĩelesya kana mũvothi ũũ nĩũkũkĩlya mathayũ ma atwai ma mota sya bodaboda wodinĩ ya Kirimari. Aiweta ĩngĩ ta vena milioni 1.5 ila inenganĩtwe sya andũ ala makuaa mĩio kana beba beba ila ivathĩĩwe kũthooa mĩio ya kũmatetheesya mawĩanĩ moo. Project fulani za vikundi ambazo sisi tumepanga kama waendeshaji wa bodaboda. Tunanuia kuinvest na njia mingi. Tulikuwa tunapanga governor atutafutie kiwanja, na hiyo mpango itakuwa wakati itaanza, sisi pia tutapata nafasi ya kufanya nyinyi mujulishwe, ndio mkuje muone kama tutapata hiyo kiwanja, kwa vile sisi pia tutazeeka na tutaondoka, ndio wale tutaacha pia watakuja waone mfano, waige hiyo mfano, ndio pia wao waweze kujikimu kimaisha. Kupitia gavana tuliweza kupata mchango wa milioni 3. Leo tume Ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na eĩtu ma ũkũũ mũnini kũkua mavu, mũnini wa Kivu kĩvalonĩ kya Ngiinĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ Leah Ngutu nĩwathayũũkya imwe sya timũ sya mũvĩla wa maaũ kũkĩlya inengo sya amũika. Ngutu ethĩwa ayũngamĩa na kũsyaĩĩsya timũ sya amũika menyiva 60 ala makathaũka ĩvindanĩ ya mũvungo kana kavindanĩ kala matakwatanĩte. Measya kana mena wĩkwatyo wa kũthaũka nthĩnĩ wa FKF na ĩngĩ kũthaũka nthĩnĩ wa mathaũ ma Gavana Wavinya Cup ala matwaĩawa kĩla mwaka. Daniel Mwongela na maũvoo aa. Na mũnini wa Kivu wa Ngiinĩ sub-location ĩla yĩ Mĩtambonĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩ kana oosie ĩtambya ya kũtetheesya anake aa ma timũ ĩno ya Ngiinĩ FC nĩ kenda kũmathana na mĩtuo nthũku ta ũtũmĩi wa ndawa sya ũmila na mĩtuo ĩngĩ ĩla ĩtonya kwelelũkya mĩkalĩle yoo. Nilipata kujua hii timu kupitia my village elders, ambapo wao ni mashabiki wa hii timu. Sasa hii timu kuna mwenye alikuwanga anaifadhili, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu akamchukua, na nikaona hakuna haja niache vibali za hao watoto wazipotee. Nikaona niwatafute, tuongee, nijue vile naweza kuiinua, na pia ijulikane na watu wengine, kama tunaweza pata hata wahisani wakuja wasaidie hii timu, at least wajue wanaweza pitia wapi. Hii timu Ni iko na timu ya under 15 years na 17 years, na wote ni watoto wa shule, na saa zile wanaenda kucheza hiyo mpira nafurahianga kwa sababu hata mambo na drugs na mambo na macases ndogo ndogo kama za wizi hakuna. Saa zile wamekaa hapa nasikia tu nimefurahia 'cause wako busy. Wako busy, hakuna report cases mbaya mbaya kama za wizi. Haya, watoto ni watiivu na pia wamekuwa kielelezo kwa wale wengine pia. At least wale wengine watakuja wa join na tukuwe na team strong. Ĩvindanĩ yĩu nĩwenda andũ ma ngũũ ya ũlau na atongoi ma kĩsilikalĩ maendee na ũkwatĩanĩa vamwe na kũtetheesya timu ĩno ya Ngieni FC kwona ũndũ anake aa na ala methĩĩte maithaũka nthĩnĩ wa mathaũ me kĩvathũkany'o mevo Ngavana Wavinya Cup mekũendeea na kwaĩlya inengo syoo na kũendeea na kwĩtha matatonya kũlika mĩtuonĩ nthũku. Napenda kuhimiza ma chiefs, ma assistant chiefs, wenye tuko kwa ground, tujaribu kukuza talanta za watoto wetu, ama wale watu wako hapo, watu wenye wako kwa vijiji wako na talanta. Tujaribu kukuza, tusiangalie tu makosa saa yote, ati huyu amefanya, yaani tusitegemee tu makosa, 'cause tukijaribu kukuza hizo nini, hizo vipawa zao, mambo ya makosa itapungua. Na it is good to create more stars in our villages, in our sub-locations. At least tuwahimize. Si lazima ukue hii ndio ukue hii. Na si lazima uende uibe. Lakini tunakitumia mpira, tunakuza hiyo nini, tunakuza hiyo team, inaenda mbali. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Saa 3:30 nĩngwĩthĩwa ndĩsyokethya ngũnengelelye maũvoo ala tũkũmbanĩsya nthĩnĩ wa mesa yitũ. Nĩtwa Betty Ũwa Mwania.